Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстересси, инвалидсене ӗҫ тупма пулӑшасси. Ҫак ыйтусене паян Министрсен Кабинечӗ пӑхса тухрӗ. Ларура ятарлӑ программӑсем мӗнле ӗҫленине хак пачӗҫ. Пӗлтӗр республикӑра 2000 ытла авари пулнӑ, вӗсенчен 60 проценчӗ хуласемпе ялсем хушшинче. Ҫул ҫинче 265 ҫын вилнӗ. Аварисен йышӗ малтанхи ҫулпа танлаштарсан ӳснӗ. Анчах вилнисем тата йывӑр аманнисем ҫавӑн чухлех. Ҫакӑ пулӑшу вӑхӑтра ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Ларура ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстересси программӑна пӑхса тухрӗҫ. Вӑл ҫитес ҫичӗ ҫулта пурнӑҫланмалла. Пурӗ пӗр миллиард та 500 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. 900 миллионӗ республика бюджетӗнчен, ултҫӗрӗшӗ вырӑнти хыснасенчен. Федераци мӗн чухлӗ парасси хальлӗхе паллӑ мар. Ҫӗршыв шайӗнче программӑна йышӑнма ӗлкӗреймен-ха. Мӗн палӑртни пурнӑҫлансан аварире вилекенсен йышӗ 25% чакмалла. Программӑра ҫул ҫинчи паллӑсене ҫӗнетме те, ачасем валли уроксем ирттерме те пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев водительсене вӗрентекен шкулсене тӗрӗслеме, тивӗҫлӗ пӗлӳ пама май пуррипе ҫуккине хаклама ыйтрӗ. Мӗншӗн тесен аварисен пысӑк пайӗ водительсем ҫул-йӗр ҫинчи правилӑсене пӑснипе ҫыхӑннӑ. Юлашки икӗ ҫулта вӑрман пушар службин тытӑмне ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫулӑм тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк чухне авиапатруль тытӑмне йӗркелеме май килнӗ. Икӗ ҫулта республикӑри вӑрмансенче икӗ пушар ҫеҫ тухнӑ. Вӗсем пысӑк тӑкак кӳмен. Ҫакӑ йӑлтах вӑрмансене пушартан хӳтӗлесси программа ӑнӑҫлӑ ӗҫленине ҫирӗплетет. Нумай ачаллӑ амӑшӗсене, инвалидсене ӗҫ тупма ҫӑмӑл мар. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе тата сусӑрсене ӗҫе илекен предприятисене хавхалантарма ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ҫапла майпа иртнӗ ҫул 138 ҫынна ӗҫ тупса панӑ. Кӑҫал инвалидсем валли 300 ытла вырӑн пӑхса хунӑ. Министрсен кабинечӗн йышӑнӑвӗпе 500 ҫынран ытларах тӑрӑшакан предприятисенче сусӑрсем валли икӗ вырӑн, 500-тен сахалрах ҫын-тӑк пӗр вырӑн уйӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.